Kasette 400'ün önce kapağını kaldırıyoruz. İçerisindeki su tankını çıkarıp kapağını açtıktan sonra ağzına kadar suyu doldurup kapatıyoruz. Kasette 400'ün içerisinde suyu yakan şu fiş var. Fişin yerine takılı olduğuna emin oluyoruz. Tekrar tankını yerine yerleştiriyoruz. Arkasındaki kapağı kaldırıyoruz. Çizgili olan tarafa basıyoruz. Yuvarlak olanın alev görünen kısmına bastığımız zaman 2 defa makine devreye geçiyor. Sonra kapağını kapatıp suyun ısınmasını bekliyoruz. 4-5 dakika süreden sonra buhar kendinden çıkmaya başlayacaktır. Kumandanın çizgi olan kısmıyla alevi yükseltip bu kısmıyla da kapatıp açıyoruz. İyi kullanımlar.